Suficiente, Metalo. Regresa a tu celda en la isla de Stryker. Muy gracioso, Superman, pero pienso que es momento de que abramos nuestro corazón. ¿Qué ocurre, Superman? Te noto algo más verde de lo habitual. No te preocupes, Superman. Yo me encargo de esto. Rápido, Ronald. Usa tus poderes para transmutar su fuente de poder de kriptonita a plomo. Oh, véalo usted mismo, profesor. Lo convertiste en furia, induciéndole kriptonita roja. Fue un accidente, lo siento. No quería hacer esto. ¿Ah? ¿Dónde estoy? ¿Quién soy? ¡Oh! ¿Por qué me golpeas? ¡Ah! Oh, parece que le ocasionaste amnesia con la kriptonita dorada. De acuerdo, seré honesto. No recuerdo del todo la composición química de la kriptonita verde y si no la recuerdo no puedo transmutarlo. Eso lo superamos esta mañana. En mi defensa, esa lectura era muy aburrida y muy larga. Ahora la kriptonita negra le da doble personalidad. Quizás ahora sí. Puedo lidiar con esto. Ya sé, ya lo recuerdo. ¿Recuerdas la fórmula química? No, yo recuerdo dónde la anoté. Bien, a ver, ¿cómo es que era? ¡Sí, la tengo! ¡Ah! Buen trabajo, Firestorm. Solo una última cosa. No le cuentes a Batman sobre esto. ¿Bromeas? Yo nunca haría eso. Enviando. Lo siento, ¿qué decías?